pakai mesin Rio, jadi dengan masa tertib. Oke, masanya mantap, tajam sekali. Kita mencoba lokasi lokasi yang kanan. Lokasinya sehari mungkin mengerjakannya. Jangan lupa ya, selamat channel kita, tekan subscribe, tekan jempol, dan tekan oke. Inilah kita sekarang. Ya, bapak-bapak, ibu-ibu, kita membersihkan halaman belakang kantor. Kita menggunakan mesin Rio di 2 tak ya, 30,5 cc. Mantap, dan macanya monfix. Oke.
Baiklah, untuk sahabat-sahabat semua, kita istirahat dulu karena sudah mau sore ya. Jadi kita mungkin besok lagi kita lanjut lagi. Inilah kita menggunakan mata pisau terbaru Tankai. Jadi kita menggunakan mesin mata rumput Tankai. Nankai. Cukup mantap. Mata Nankai cukup mantap, cukup tajam sekali. Kita menggunakan mesin Ryu 30 cc, merek Ryu 30 cc, 7.500 rpm. Oke, itu sahabat semua. Baiklah, itu kami akhiri. Kami ingin pulang dulu. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.